Last 60 minutes, guys. Wemby, please. Sana tama yung kutob natin, guys. Alaga lang sa lamang 5. Fox, tangina mo. Umambag ka naman, pare. Mahiya ka naman. Ikaw yung veterans dyan, oh. Nice one. Nice! Narinig tayo ni Fox. Narinig tayo ni Fox, guys. Patirahin nyo na lahat. Huwag lang si Bronson. Okay na yan. Nako. McBride, corner. Rebound. Push, push. Push mo, Harper. Dylan, Kabayan. Woo! Sayang. Dapat pala, nirelax mo na lang. Downs, 4-3. Patay. Rebound. Ah! Foul. Okay na. Di man lang humalp si Fox dun. Screen. Fox, ayun na Fox. Bumawi ka naman. Nice one. Nice! 6 ulit, 6. Shot clock, shot clock. 6 seconds. Kay OG na yan. Kay OG na yan. Patay, patay. Short. Kinang-ina mo, Joe. Short, ang sipag mo talaga. Patay! Rebound. Rebound! Nice one. Fox. Fox. Ulap. Ulak. Uli, uli! Push mo! Kaya mo yan. Basel. Nice one, Wemby. Foul. Nice. Free throw na naman, dalawa. Kailangan lang maging aggressive dito ni Wemby, guys, eh. 31 points, 7 rebounds, 5 assists. Damn! One more, Wemby. Bang, bang! Patay, nakawala. Rebound. Nice one. Kalma lang, guys. Harper. Ooh! Same ball. Time out. Yan. Pahingayin nyo muna si Wemby. Papagod na yan. Para makahinga-hinga muna. Humihinga na sa puwet, oh. Fox. Wemby. 4-3. Short. Rebound. Harper. Nice one, Harper. Nice one. Rebound! Ay, ano mo? Lumabas pa yun. Holy shit. Foul. Sabi ko na eh. Sayang yung layup ni Wemby. Puta, lumabas pa. Wemby. Atras ka konti, Wemby. Patay kay Towns. Patay. Sablay mo. Rebound. Okay. Woo! Buti na lang. Fox, umayos ka naman. Mahiya ka naman kay Dylan Harper dyan. Rookie pa lang yan, oh. Animal ka. Nice one. Nice one. Basel! Libre, libre! Ah! Sayang. Patay. Joe Shart na naman. Patay. Tapal ka, boy! Tapal! Bola ka kay Fox! Bumawi si Fox, guys. Bumawi. O, shot clock. 4.7, ha? Crucial to. Hindi dapat sila makapuntos dito. Momentum to, pare. Kanya na yan. Kanya na yan. Puki ng ina mo, Fox. Nilayuan mo pa. Nilayuan to. For second shot clock, gago. Sa'yo na, Wemby. Wemby, sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Shot clock, Wemby. Tira. Magpapapa. Nakatira pa. Nice! Woo! Na-bailed out pa, pare. Double team na, Harper. Harper, double team. Shot clock, kanya na yan. Kanya na yan. Tapal! Rebound. Nice! Holy shit! Dagger. Chill, pare, chill. Chill lang, chill lang. Castle. Castle. Harper. Ah, down. Sablay, talo sila. Ay, okay lang. Good fall yun. Shit, dagger na sana yun, guys. Dagger na sana kung pumasok yung interest ni Kabayan. Sablay mo isa, OG. OG, sablay mo isa. Sinablay nga! Ay! Sinablay nga ni OJ. Baka 105 ulit score ng ng Knicks, Oh, guys, game 1, game 2, 105 yung score ng Knicks, Tama, 105 na naman sila, oh. Let's see, pare, Dagger. Fox. Nice one. Kabayan! Ah! Down. Paulin nyo. Titras yan. Patay. Ang ina kasi hindi pa pinaul. Fox. Bang! Buti na lang, may Fox, pare. Kung hindi, delikado na naman sila. Walang foul, Actually, paulin nyo na kaya. Ay, hindi, wag. Walang foul. One stop, pare. OG, corner. Puta. Holy shit. Ina talaga si OG. Pag nabigyan talaga sa corner, pare. Delikado rin talaga. Wala lang turnover, Walang turnover, guys. Bigay. Nice one. Okay. Pag pinasok ni Castle yung dalawang free throw dito, guys, tapos na to, pare. Bro, dalawa, bro. Hindi sila pwede mag-OT rito. Pagod na tong Spurs, eh. Hindi sila pwede sa overtime, pare. Dihado sila dito pag nag-OT pa to. Kaya kailangan ipasok niya tong dalawa. Unang buslo. Bang, bang.
One more, pare, isil mo na. Castle, one more, isil mo na. Dagger mo na, Castle. Dagger, Castle, dagger. Dagger. Bang, bang! Nice one. Timeout mix, pare. Woo! Grabe yung laban, par. Ang bigat. Ang bigat ng laban. 4 lamang, pare. Buti na lang walang 4 points sa NBA, guys. Woo! Sablay talo na to, ha. Tetres yan sila. Alam natin lahat, tetres yan. Wala lang foul sa 3 points. Good D. Good D. Good switch. GG. GG! GG! Wala na yan. GG na yan. 2.1, pare. Isa pang inbound. Sablay talo na yan sila. Tetres yan, guys. Alam na natin yan. Wala na. Patirahin nyo na yan. Wala na yan, eh. Wala na yan. Pagkahagis niyan, wala na yan. Wala na yan. Ayun, no? Tangina! Tama yung gutom natin, pare. Holy shit! Woo! Grabe yun, Bar Pusoy. Wemby, eto sa'yo, 2 saludo. Bang!